Ulun di rumah duduk di kursi seorang, kursi plastik, tapi lumayan daripada di sini kada berkursi sama sekali. Lah, ngapa? Salah le kada kalau mun salah ulun ulangi pulang. Tak maulahkan majelis, ulun seumur-umur hanya gini tetamu. Mun kira kada kun memilih sini ulun bawa ke sana aja nah. Ulun bawa ketinggal kah? Mun nang handeng kada nak memilih ulun bawa. Itu orang tawaduk namanya. Menyampaikan sambutannya. Baik, kita langsung ke acara inti, yaitu ceramah agama. Marilah kita bersama-sama menyimak apa-apa yang disampaikan beliau. Kepada guru yang mulia kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, wabil khusus kepada tuan-tuan guru beserta seluruh pejabat pemerintahan, dan terima kasih ulun sampaikan kepada orang tua kita Bapak Haji Muhajirin, anggota Dewan Sahibul Majlis, yang telah mengundang ulun datang di tempat ini. Mudah-mudahan kesempatan yang diberikan kepada ulun akan dapat ulun gunakan dengan sebaik-baiknya. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, jamaah yang mulia, hikmah daripada mengulang-ulang kembali membaca tentang cerita kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Imam As-Sirri As-Saqati rahimahullah, beliau berkata dalam satu makalahnya, man qasada maudi'an yukra'u fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad u'tiya raudatan fil jannah. Kata beliau, barang siapa yang bersengaja menyiapkan tempat untuk dibacakan tadi cerita tentang kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sungguh dia diberi taman di dalam surga. Kenapa alasannya? Li'annahu ma qasada zalikal maudi illa limahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Karena sesungguhnya orang tidak akan menyengaja menyiapkan yang demikian ini tempat kecuali karena mahabbah, rasa cinta kepada
Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Barang siapa, ujar Nabi, mencintai aku, maka ia bersamaku di dalam surga. Kenapa mencintai Nabi? Begitu besar hikmahnya, begitu besar kebaikannya. Karena Nabi basyarun lakal basyar. Nabi itu manusia, tapi kada sama dengan kita manusia. Boleh kita teliti satu-satu. Kita ini sebelum lahir ke alam dunia berada dalam kandungan mama kita. Nabi juga berada dalam kandungan mama Sidin, tapi berbeda. Sidin dalam kandungan mama kada menyakiti, kada mengalihi. Mama Sidin kada sadar kalau Sidin hamil. Cuman tahunya di dalam kitab Samsul Hidayah, setiap bulan malaikat setiap bulan para anbiya bergantian datang lewat mimpi mengucapkan selamat. Maka tahu Sidin kalau hamil. Mun kita, ya Allah, hanya seminggu betianan sudah sibuk mau uwa muntah. Nang sadihnya melihat laki menjelujuk anak muntah sekalinya. Mengalihi kawitan kita nih bahari. Nabi lahir, kita lahir juga, tapi Nabi lahir kada menyakiti kawitan. Kita menyakiti kawitan. Kawitan berkeringat jagung melahirkan kita nih. Bilang asa rabit dunia. Bukan nyaman Pak ai beranak tuh kada nyaman. Cakainya nyaman ibu-ibu ini 3 kali seminggu hakun beranak. Maka mun kita nih sudah dewasa ganalan kayak ini nah. Kita nih sudah sering maulah sakit kawitan. Kita nih sudah selalu maulah ngalih kawitan. Mengaku apa kada tetap kita mengalih kawitan. Maka sudah ganal kayak ini nih, dewasa kayak ini, jangan lagi menyakiti kawitan. Kawitan diharagu bujur-bujur. Coba lihat kawitan maharagu kita, melahirkan kita, maharagu kita, menyusui kita sampai 2 tahun. Berbasuh behira dibasuhi, mandi dimandii, makan disuapi. 2 tahun maharagu kada kawan apa-apa kita. Kawitan uyuh seminggu uyuh batu tunjulan maharagu. Oja inor ikam aja mahai membawa mama di rumah. Cak ada parlo oja imah. Aku banyak gawian. Suruh ijor atau jamaan bawa. Ja ijor aku kan kada kawa. Suruh abang do abang waris amat tuh suruh jesiden. Betangkar sepadingan mahargo kawitan senyum senang kawitan melihat anak betangkar. Dikira anak berebut. Maka butakan Sidin, alhamdulillah jadiin anakku berebut maharagu aku. Sidin tuli kada mendengar. Marasnya kawitan nai. Diharagu kawitan diharagu. Sidin tuhok maharagu kita. Berapa lama kita behira di tapih, berapa lama? Berapa lama kita tercirit di silawar. Kawitan hanya seminggu tercirit merangut. Ada orangnya kada jauh kada duduk to. Boleh nih jangan lagi kasar awan kawitan. Disayangi, diharagu. Mun kawitan sudah tuha walaupun kita berpisah, kita kada boleh memutuskan hubungan baik awan kawitan. Kenapa pohon mangga tuh maka sukses hidupnya? Subur pohonnya, rindang pohonnya, buahnya labat. Karena inya kada memutuskan hubungan dengan akarnya. Coba kalau mangga itu memutuskan hubungan dengan akarnya, orang maitih aja kada katuju. Kalau kita memutuskan hubungan baik awan kawitan, jangan harap hidup anak barakah. Kesempatan nang masih besi kawitan diharagu. Ulun 2 tahun mama ulun tuh kada kawan apa-apa. Pampis ulun dah kon nang sanak nang lain menukarakan. Ulun yang nukarakan. Padahal ulun waktu dihalui kada bepampis kada. Pampis itu kan hanya bang. Indah dulu layau-layau wae ditikar. Aku napa aja mama aku hendak ku tukarakan. Aku hanya melangkah berjalan, mama betungak sudah kada kau berpuat. Sidin tahu racah betis kutu tahu. Sidin kada mau kada betagih. Nyaman je bebau ikan bepanggang, paham aku. Berarti Sidin hendak makan iwak bepanggang, tulak ke pasar ulun.
tukarakan ulun nukar lamari. Sidin melihat bagus lamari ikam tu ja, ku angkat lamari tu ku julung ke sidin. Baik ja rumah behembal ku tukarakan, aku ja sesakit pinggang pada tapas ku datangkan mesin cuci. Kenapa? Karena apapun kita bebakti awan kawitan kada kau membalas. Di zaman sahabat Umar ada orang bisi kawitan tuha banget, orangnya lumpuh kada kawan apa-apa, makan disuapi, minum diminumi, mandi dimandi. Inya kada mau makan namun abahnya belum makan, jadi suapi hulu. Jadi bila ada orang besaruan, sidin bepadah dah, aku jadin kawat tulak tapi izin jadin aku membawa abah, dihambin din abah din tu dihambin tulak ke orang aruh behambin kawitan, didudukakan, disurung hidangan kawitan disuapi hulu. Labihan abah hanyarinya makan, datang ke sahabat Umar, hai sahabat Umar, ulun ni sudah lata masuk orang nang bebakti awan kawitan, dah dapat membalas jasa kawitan. Itu kawitan lelaki, apalagi kawitan bibine nang tuhuk beranak tadi. Jasa sahabat Umar belum. Kenapa? Karena ada nang kada dimiliki anak tapi dimiliki oleh orang tuanya. Kenapa? Sebab ikam Jasidin maharagu abah itu mahadang abah mati. Mumpung abah masih hidup jaku harago, kan menunggu mati. Tapi kalau abah mau maharagu ikam, amun garing menunggu wagas, kan uyuh sudah, kada kawan apa-apa, berjalan bekisot, kan kasarnya kan menunggu mati, maka diharagu. Amun anak kayak apa dia garingnya, inya menunggu kabila wagasnya. Makanya bila anak garing, mamanya garing. Bila mama garing, anak guring. Gu dengan ganar bedanya. Amun mamanya garing, dokter bepadah, uja dokter nih mama pian nih tipis harapan 99 gagal dalam pengobatan faktor usia, anak dioperasi kada kawa. Lakas menelpon dang sanak nang dianjir, nang di Kapuas bakumpulan kita malam nijar. Kalau kok mama habis umur, kan baiknya cakap madang kawitan mati berarti menunggui. Coba tarai kalau anak garing banget, oja dokter tipis anak pian harapan sembuh, berubuyan banyu mata menangis berdoa, ya Allah ya Tuhanku, aku tahu anakku ini parah banget, tapi aku tahu Engkau maha penyembuh. Nang kayak apa aja bisa sembuh, nang belum jadi aja bisa jadi. Han banyu narai licin terjajak terdangsar, tapi bisa jadi orang. Apalagi menyembuhkan nang garing nih. Ya Allah jangan kau ambil. Kalau kau hendak mengambil juga ya Allah, ambil neneknya nang di rumah. Antas salah dalam berdoa memberi muar banget. Sayang orang tua awan anak. Ada kisah kawan ulun menerangkan sayangnya kawitan wan anak. Tulak menjela, anak bakayuh di belakang, tagulimpas duduk gugur ke sungai, disambar buaya. Begitu disambar buaya, diambung oleh buaya. Rupanya buaya itu beda menyambar, diambungnya holo. Berteriak anaknya minta tolong. Abahnya kada banyak pikir, lepas lunta terjun payung ke sungai. Disasahnya sungai itu, sungai buaya disasahnya. Mensungai kada kau disasah, sama pehumaan kada kau di aspal, bujur pian. Terlewat pintar. Disasah din, benyalam buaya, benyalam Josidin. Timbul buaya, timbul juga. Dapat din meragap. Cucoknya mata buaya melepas. Rupanya Pak Ai buaya itu bila matanya dicucok melepas. Amun pian kada percaya, coba akan kena. Sampai ke atas tadzikir, kada diduga wani bakal hiun buaya, saking sayangnya wan anak. Rupanya bulan hadapan tulak pulang menjela, tapi anak dibawa. Yang dibawa bini ini pemarahan, bini ini 4P, perangutan, perajuan, pemamayan, pemarahan. P kelima laki pepandingan dibuatnya. Tulak menjala, tagulimpas duduk, gugur mencabau, disambar buaya, bakociak nang bini, tolong bang. Nang laki berpikir, tajuni kada.
berusia lah jangan laki ditajun ni mati berdua yatim piatu anak akhirnya padanya jana laki ayu habuhaya aja namun asa hendak bawa terus ma asra nasita mengapa begitu cepat kau lupakan janjimu yang dulu tapi kalau sayang lawan anak luar biasa maka diherego kawitan sampai ke mati apalagi kawitan sorangan di rumah lagi lutang lantong maka kawitan lelaki pulang marah sidin behemburan rumah hilangi takuni abah hendakah memakan haruan bepanggang bah kade uji sidin anu pangbah ja ikan talang hendaklah kede uji sidin aku ikan sapat siam bawadi ya diam uji sidin marasnya abah aku je hendaklah bah ja pian betapi hanyar kade aja amun kopiah hanyar hendaklah bah kade uji sidin mamaras abah aja amun bebini hanyar hendaklah bah aja hendak aku uji sidin biniakan awak mbak enam mbak ading kawitan sorangan membiniakan sanggup kenapa nang mbak enam mbak ading kada sanggup membiniakan kawitan seorang mana bakti kita kawitan 12 anak sanggup maharagu seorangan sekali kawitan garing nang 12 kada sanggup maharagu kawitan seorangan bapala juga sampai ke mati diharagu amun sudah meninggal orang tua hendak berebah kita hendak guring di kamar ganal AC dingin ganang kawitan di kuburan kayak apa abah mama aku di kuburan nyamankah sidin kirim al-fatihah amun sudah mati masih hidup janganlah fatihah manjang kayak apakah aja mama aku di rumah nih sudahkah bemasak al-fatihah itu anak nang maleset gitu dikirimi beres bu ay dikirimi iwak ini fatihah nang dikirimi janang umak kenapa kaja aku ni asa kanyang tarus parut kanyang aja anak ini fatihah manjang parah juga nabi kada menyakiti mama den nabi lahir kita lahir nabi lahir sedikit pun kotoran kada ada pada nabi tali pusat tatatak berdahulu ibu-ibu jangan pulang berniat supaya anak lahir tali pusat terpotong berdahulu berarti tambulinya tertinggal di dalam kalau nabi kada membawa kotoran nabi itu sampai wafat lalat kada berani singgah di badan nabi kenapa karena kada ada manis dunia pada nabi mun kita ni banyak manis dunia maka lalat berlangganan apalagi becurik di telinga ada sama kalau nabi bisa berkeringat kita berkeringat juga tapi keringat nabi berbau harum dalam kitab Samsul Hidayah amun nabi bersalaman awan kita itu sehari semalaman tercium harum tangan mun pian bersalaman anu ulun harum 5 menit nerai karena ulun berminyak harum kalau nabi memang keringatnya harum keringat nabi itu lebih harum daripada bau minyak misik nabi bila menjapai kepala ke kanak sehari semalam harum bila nabi singgah di satu tempat tuh harum semerbak keringat berbau harum ada orang hendak mengawinkan anak ada berduit datang kepada nabi dan nabi ambil botol tadah ditadah keringat nabi diulah minyak harum pengantinan maka pengantin berminyak harum itu memang sunnah sudah biar jangan merusak suasana kira-kira bawa kantut tuh kalah makanya berminyak harum kita keringat baunya dipertanyakan ada yang bau coka ada yang bau kicap ada yang bau tapai buruk ada yang bau tempuyak makanya kita rajin-rajin pakai minyak wangi bibinian bagus zatnya wangi mandi sabun wangi let boy jangan ringso tuh lagi napas baju kejemas besampo jangan nang santanior tukang beheri kada berduit amun ini berduit tukar sampo rejuis kapan parlo sonslet nyaman harum nabi bisa beludah kita bisa beludah tapi ludah nabi kada sama ludah kita ludah nabi bawa berkah ludah kita bawa musibah mau kada percaya ludahi kawan dihiga dah mau kada takipai kipas tu dibantai dan coba tarai kenapa kada sama ludah kita sama ludah nabi bawa barakah nabi sampai di jarana kehabisan banyu hendak nginum baudu kada ada tancap nabi anak panah mencurat banyu jadi sumur jarana ramai orang minum di situ
Bauduk di situ. Datang orang musyrik, anda kinya racun, tidak ada apa-apa. Datang Nabi, ludahi Nabi jadi obat. Kita jangan coba-coba meludahi banyak kawan. Ada dinginum kawan lagi. Kapul-kapul, maka tegumpal pulang tuh di atas cawan. Ada pulang tenang hijaunya, ada parlo menginum aku indah kon. Nabi hidup berkeluarga, kita berkeluarga juga. Nabi beranak, kita beranak juga. Nabi bercucu, kita bercucu juga. Tapi cara berumah tangga kada sama. Nabi baiti jannati, rumahku ialah surgaku sampai wafat masih ada. Dan kita baiti jannati, rumahku ya surgaku, imbah kawin, imbah nikah bulan madu 3 bulan, iya baiti jannati, kamar bebu harum, nang laki bawa parfum Casablanca, nang bini sedap malam. Iya bahagia dia sampai ngomong sama istrinya, dek, aku tak bisa hidup tanpamu walau sedetik. Kerampotnya begitu mati bini kawin naik pulang. Ada orangnya sebelah nih orangnya. Padahal kemarin bilang tak bisa hidup tanpamu. Berarti kalau bini mati juga kan? Ya kada aku hidup. Tapi hidup aja masih 2 tahun bini mati masih hidup. Tahun ketiga kawin sekalinya. Kerampot. Kalau Nabi bahagianya luar biasa. Kita saking bahagianya rasa salah berjanji kesian. Tersalah bercakap dek jar. Dunia seakan-akan milik kita berdua. Amun dunia milik dia berdua, kita di mana? Kan melisit saking bahagianya berjalan ke rumah mintuha. Tak pelisit berarti senang bini lakas menjamba. Hati-hati sayang je. Tunggu anak 3 cucu 2, tahan tak nang bini kemana anak mata uji sidin melisit juga kita nih. Berarti kita belum mencontoh kehidupan Nabi. Makanya mulai bulik nih kita mencontoh kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita lagi nikah, nang laki manggil bini ading, yang bini manggil laki kakak, ujungnya yayang manggil. Sekali sudah mulai tuha melihat bini bungkok hendak menangkok aja. Nang bini melihat laki bepanau, besingai nawai aja cocok lah. Setelah ada orangnya datangnya. Nabi ramah di dalam, ramah di luar. Yang kita nih kadang-kadang di luar ramah, di dalam marah-marah, mencari baju kada tetamu bemamai on bini mana tuhok bata tapas sudah menyatiri keakan membuat benar lemari kada tetamu bemamai kada dicari akan habis takundahai susunan bini sarik nang bini bakalahian. Maunya kita nih ramah keluar ramah ke dalam. Amun awan bini orang ramah banget, melihat bini orang lalu hendak mana cel aja, hendak berbelanja aku jasidin. Hati-hati cilai jalan licin pian. Nggih terima kasih japian perhatian awan ulun. Sakalnya top tahan tak lakas melacong, taputus tali capal, maangkat hati-hati cil sakit kapian. Bini orang. Takana bini surahnya keluar, hendak mana to? Oh iya. Hendak ke kadai, jangan bini juga sama banget juga. Jangan laki, jangan lawas. Napa aku cari lawas jangan bini berduit kada pati ada. Itu kan menyinggung laki kada berduit gawian. Oh jangan laki hati-hati itu jalan licin kalau kota berusok tawai aku je. Sokalnya top tahan hen ndak kupadakan sakit lo kok. Oh jangan laki. Semalam makam sakit lecel aja. Sokali bini sakit lo kok aja. Padahal kan nang bajasawan kita kan bini nang mengandung anak kita bini kita kalau soalnya bini orang mengandung anak kita. Namun suah berbahaya itu. Masa bini salah sedikit disariki, itu namanya tidak pri kebinian namanya. Ibu-ibu sama juga. Namun laki orang ramah minta ampun. Hanya datang tamu kok kalinting mulakan banyu. Nginom pak aja. Jatamu, ndak usah repot-repot mbak aja. Kenapa aja? Enggak repot kok aja. Laki orang. Laki seorang maka ambulik begawi setengah jam duduk belum dulakan banyu. Jangan laki ulakan banyu ding kada melihat ke orang dulah pang sorang. Berarti kita nih ramah di luar, marah-marah di dalam. Nabi kada kayak itu. Makanya Nabi ini lemah lembut. Nabi rendah hati, syadidal haya wat tawadu. Nabi itu bersangatan pemalu dan rendah hati.
Makanya Nabi man tawada'a rafa'ahullah wa man takabbara wada'ahullah. Siapa orang merendah diri, pangkat diangkat Allah. Siapa merasa hebat, pangkat turun. Maka sehebat apapun kita kada boleh merasa hebat, karena hebatnya kita kada terlepas kerjasama orang lain. Kenapa orang sugih hebat? Karena ada orang susah umpat begawi. Amun dia ada orang susah, orang sugih mana hebat. Walau beisi nang gunung batu bara anam buting, amun dia ada nang menggawi, siapa nabok surang, patah pinggang. Kan kita memerlukan orang. Mun kita sugih berataan bakabun sawit 200 baris, berataan bakabun tagah siapa nabes surang. Mau pahakan orang dahakun orang berataan di si kabun 100 baris. Cak ada parlu manabas akan ambet pian ambet kuing tagah juga. Nabes surang belum sampai ke hujung kumpai nang di muhara tumbuh bulang. Babulik ke muhara tengah kabun tumbuh bulang. Babulik tengah kabun pas mati tengah kabun. Mana hebat orang sugih mati tengah kabun. Maka jadi orang sugih kita kada sombong. Karena kita lemah. Mun kada dibantu orang, apa arti kesugihan kita? Tidak bisa. Malu kita dengan Allah. Jadi pejabat kita kada sombong. Kenapa sempian maka jadi pejabat? Karena ada yang milih. Ulun nina kada ada yang milih. Ulun kada suah duduk di kursi diwan. Karena orang kada ada memilih ulun jadi anggota diwan. Ulun di rumah duduk di kursi seorang, kursi plastik, tapi lumayan daripada di sini kada berkursi sama sekali. Lah, ngapa? Salah le kada kalau mun salah ulun ulangi pulang. Walaupun kursi plastik, tapi puas. Tidak ada orang yang berani menggisir kursi ulun. Kalau digisirnya ulun ambil lagi. Kenapa? Rumah-rumah ulun, kursi-kursi ulun, yang duduk ulun, suka-suka ulun, masalah buat lo. Tapi kalau anggota diwan 5 tahun akan datang bertarung lagi. Makanya anggota diwan tidak sombong. Sidin mulahkan majelis hagan kita. Nah, maundang ulun jauhnya datang dari Tungkal ke Jambi 2,5 jam perjalanan. Naik pesawat sejam lebih sampai Jakarta. Jakarta Pelangkaraya sejam 30 menit lebih pulang. Dari Pelangka ke sini ulun menuju ke Kapuas, bujur-bujur puas di perjalanan. Cocoklah Kapuas, mang puas tahu jalan. Memenuhi undangan Sidin, karena Sidin termasuk pejabat nang kada sombong, mau duduk bersama dengan kita, maulahkan majelis. Ulun seumur-umur hanya ingin ditetamu. Mun kira kada kun memilih Sidin, ulun bawa ke sana aja nah. Ulun bawa ketinggal kah? Mun nang handeng kada nak memilih ulun bawa. Itu orang tawaduk namanya. Karena ada yang mendengar. Pun ada yang mendengar, mana hebat ceramah. Ulun di sini suruh ceramah surangan papelapau. Habis dibawakan orang tali. Jakawan mau kadahanau gula, mau kadaranyau gila antara dua aja. Nabi merendah diri, syadidal haya wa tawadu. Maka uja Imam Junaidi rahimahullah, ada 4 amalan supaya naik pangkat di sisi Allah. Nang pertama adalah al-hilmu, punya sifat lapang dada, tidak gampang marah. Kenapa? Orangnya santun, orangnya peduli, orangnya pemaaf. Itu namanya al-halim. Nabi itu ahlaman nas wa asja'an nas. Nabi itu paling halim orang, tapi paling berani. Tapi Nabi paling pemaaf. Mun kita nih kalau agak jagau sedikit jangan digagawil, nambirau yo. Sidin Nabi paling wani, paling berani, panglima perang, tapi Nabi paling pemaaf. Dilimpari orang berdarah, Nabi dilimpar, Nabi kan membalas. Kenapa? Nabi punya helm, Nabi peduli, inya kasihan, inya kada tahu, makanya dihumbanginya. Cakanya tahu kayak apa menghumbangi Rasulullah. Kita tahu, malah berkumpul kita, sekalipun kita kada pernah berjumpa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi itulah pedulinya dengan perasaan orang luar biasa. Biasanya Nabi itu kalau ada makanan dibagi-bagi. Sekalinya suatu saat ada orang memberi jeruk. Unpian kada paham jeruk limau. Kada paham limau jeruk. Kada paham jeruk limau. Kada paham limau ya jeruk. Jam 4:20 wabillahi taufik kayak lagi.
dimakan habis oleh Rasulullah. Sahabat bingung, kenapa Nabi menghabiskan? Biasakan Nabi membagi-bagi, laku ini dihabiskan, kenapa? Lalu sudah orang tu bulik yang memilih jeruk tu bulik, sahabat bertanya, ya Rasulullah, kenapa pian habiskan? Oh ya Nabi, cukuplah aku aja yang merasakan masamnya limau. Rupanya limaunya masam. Kaina jesidin men ikam memakan, kalau ikam kada tahan menahan nih, tak karucut muha kasihan yang memberi. Kayak perasaan sidin. Maka Nabi ini sangat menjaga perasaan orang, peduli. Amun kita maka amun tetamu limau manis mau buuk memakan surangan. Amun masam maka tawar menawarkan manis banget ya. Kepala hidup pada peduli dengan kepentingan orang lain. Yang kedua, wasakha, yang menyebabkan pangkat naik di sisi Allah. Dan ujian Nabi paling banyak menghuni surga dua, husnul khuluq wasakha, orangnya pemurah. Pemurah ini ujian Nabi, as-sakhiyu habibullah walau kana jahilan. Orang pemurah itu disayangi Allah sekalipun kada pati beilmu, tapi pemurah disayangi oleh Allah. Nang ketiga baru supaya naik pangkat wat tawadu. Jadi kisah pemurah nih, syuting kisah lagi. Kisah orang pemurah ini disayangi oleh Allah. Ada di zaman Nabi Isa, orangnya macal banget. Orang sekampungan terganggu, sekampungan. Ada nawaninya, jagau banget orangnya, maka lambat mati. Sekampungan berdua supaya mati, kada mati-mati. Malah nang berdoa mati terdahulu. Jadi berikutnya gaya orang mendoakan, kalau kita dahulu pulang matinya. Kenapa juang keawitan orang hidupnya, maka mengalih di orang. Tapi gawiannya tukang tetapas pakaian, tukang cuci pakaian ke tepi sungai. Orang wajib mau bahkan menyis bertahan, bila mau bahkan hantamnya kan ngalih orang. Tapi uangnya pemurah, ini banyak duit. Kenapa isunya sekahendaknya mandak. Banyak duit tapi pemurah. Jadi orang banyak datang kepada Nabi Isa. Ya Nabi Allah Isa, coba pengertian doakan supaya orang itu lekas mati, mengalihi berat kami. Nabi Isa berpikir demi orang banyak. Nabi Isa pun mendoakan, ya Allah, ini mau mengalihi haji hidup mati akan dia. Kan mengalihi juga di peraya hidup aja. Dikabul Allah doa Nabi Isa. Dikirim Allah malaikat membawa ular yang berbisa, diandak di dalam tumpukan pakaian di dalam bungkusan yang ditapasnya. Sudah itu berangkatlah orangnya. Tapi nya bersanggup roti 3 karena tetapasan banyak sekampungan. Lalu membawa roti 3. Agin sambil makan roti bertapas. Di jalan tetamu orang pengemis. Ada orang pengemis kelaparan minta sedekah. Dijulunginya roti sauting. Sekali dijulungi roti sebuting, orang pengemis berdoa, ghafarallahu anka, mudahan Allah ampuni ikam. Senangnya dapat doa tuh. Julungi pulang sebuting, orang pemurah pang. Berdoa pulang, ghafarallahu anka wa mata akhar, mudahan nang dimuntong luwaknya. Tapi orang dah pun makan lagi. Berdoa pulang, banallahu kasran fil jannah, mudahan Allah membangunkan gedung ikam di dalam surga. Sanangnya, rupanya doa orang miskin diijabah oleh Allah. Orang miskin itu berdoa lekas dikabul. Lalu setelah itu dikabul oleh Allah. Makanya para berduit, para bos, amun berisi mobil mewah, anda ke duit pacah yuk di mobil tuh. Duit 5 ribuan hanya nang kakerasak tuh. Nah, daripada kita membagi nang kada jelas. Kan banyak orang mengemis di intang lampu merah tuh, memberi maras, ibu-ibu mengemis. Coba andai kata mama kita kayak pak, kan maras, besangu duit pacah. Kayaknya bila temandak lampu merah, kan ada orang tuh, kakanak tuh berbunyi-bunyi minta sedekah, buka kaca tuh, ambil duit lang 5 ribu nang gegeresak tadi, berapa langin tuh, duit 1 triliun di bank. Julung kayaknya, sanangnya minta maaf ampun. Berdoa ini habisan itu diijabah oleh Allah. Kita bersedekah dengan orang miskin, Allah kada mau kada membalas. Fir'aun tuh kenapa panjang umurnya? Nabi Musa ngetes, pura-pura jadi orang pengemis minta sedekah. Nang apa jadi intak Nabi Musa? Julungnya, oh jadi Nabi Musa pantas panjang umur. Orangnya pemurah banget. Doa orang miskin kebanyakan. Amun kada hendak duit 5 ribuan, duit 2 ribuan.
Mun kada hendak juga duit 50 ribu ada hendak juga ya. Bila ada kan kada banyak juga lampu merah julungi diijabah oleh Allah. Allah utus malaikat nang kedua membawa besi untuk maikat kepala ular itu biarnya kada kau mematok lagi. Itu namanya ujian Nabi, inna sodakah tadfa'ul bala wa tajlibu rizqa. Sedekah itu menolak bala dan menarik rezeki yang belum ada. Tatulak bala, tak ikat, kayak apa ular nama matok. Sekalinya patang bulik pulang orang tadi. Harun man orang kampung. Kada kabul kedua Nabi Isa nih. Maka masih aja hidup nang Tuhan aja. Tulakan orang ke Nabi Isa. Ya Nabi Isa didoakan juga lapian nih. Hidup masih orangnya. Ya Nabi Musa, maka aku sudah berdoa. Allah dah mengirim ular, kenapa kada jadi mematok? Cari Nabi Isa ular tuh. Nabi Isa, ikam jangan memberi supan aku. Ya orang sudah datangan bertakon, kenapa ikam kada jadi mematok? Maka ikam disuruh mematok. Dia ular, ya apa kau nak mematok? Mun kau terjerat kini nak kada kau mematok. Jadi apa pasalnya? Rupanya pamurah. Yang terakhir, yang lakas pangkat diangkat Allah, wa husnul khuluq. Baik budi pekerti. Orang baik budi pekerti itu tandanya ada 10. Yang ini akan saya sambung pada episode berikutnya. Menunggu Bapak Haji Muhajirin mengundang lagi dan membayarkan tiket pulang perginya. Demikian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.